Hnub no peb sawv daws tuaj uas kho txoj kev tsheb no na. Txoj kev tsheb no mas txawm tias lawv yeej ua los muaj peb plaub xyoos no lawm. Thaum npab toob mas lawv ua mas lawv thov kev hav zoov loj heev lawm, thov nyuaj heev. Tam sim no hnub no hnub vas thib uas 5 na, lub 10 hli ntuj. Hnub no yog hnub vas xaum, pej xeem thiab nrog rau cov uas neeg lav xab kas lawv so, tag hnub no lawv tuaj uas kho txoj kev tsheb no na. Txoj kev tsheb no phem thiab ntxhab thiab nplua heev. Yog li no tab tom muaj ib yawg tab tom caij lub cav tuaj, lub cav no mas nplua tiag tiag, ces no mas yog zoo nraug tiag tiag. Tuaj lub no thiab, yog li no rau txoj kev tsheb no tuaj kev ua noj haus mas nyuaj tiag tiag lawm peb caij no. Lawv tua cov uas tsheb no thauj, cov tsheb no thauj uas no nplej xwb lawm. Lawv tseem kho tas zog txoj kev tsheb no na. Los ntawd ces tab tom muaj yawg ho tuaj txog ntua nrad thiab. Txoj kev tsheb no yog ib txog pej xeem lub zos nyob rau sab Mus Hooj no ces tias lawv cub nab lawv ua noj ua haus nyob rau sab no ntau. Yog li ntawd ces cov neeg hnub no sawv daws tuaj tag nrho ib nrab tuaj ua kev txoj kev no ntag lawm.